Komité Koordenasaun Konjunta ho JICA implementa projetu kona-ba asisténsia téknika ba dezenvolvimentu kapasidade redusaun risku dezastre no inundasaun hodi asegura implementasaun inisiativa ne'ebé la'o ho di'ak. Liuhusi haburas diskusaun, fahe hanoin no hametin kolaborasaun dezempeña papél krusiál hodi forma futuru esforsu ba redusaun risku dezastre no inundasaun iha Timor-Leste. Xefe JICA iha Timor-Leste, Inaba Akira, ba jornalista iha Comoro, Dili, kuarta-feira, iha loron 9 fulan Abríl tinan 2025. Nia afirma, sorumutu dahuluk ne'e ho objetivu atu asegura komprensaun no aliñamentu ba objetivu entre Diresaun Jerál Estrada, Ponte, Prevensaun no Kontrolu das Cheias, liuliu iha Diresaun Nasionál Prevensaun no Kontrolu Cheias. Portantu, objetivu prinsipál husi projetu ne'e maka atu dezenvolve planu kontrolu das cheias no matadalan kona-ba manutensaun mota nian, liuhusi transferénsia koñesimentu tékniku no formasaun iha servisu, nune'e bele haforsa kapasidade jestaun mota nian. So this is the joint coordination committee meeting for the JICA's project for the capacity development of the flood disaster risk reduction. And this meeting is aimed to introduce the project outline and to ask the relevant government agencies to cooperate with this project. Objetivu ba meeting ohin loron nian ne'e atu introdús kona-ba projetu dezenvolve kapasitasaun ba redús risku dezastre inundasaun nian. No mós atu ko'alia ho instituisaun sira seluk, atu introdús projetu ne'e ba instituisaun sira seluk, no mós ba oinsá atu hatene liután ba introdús projetu ida-ne'e, no mós ba informa instituisaun sira seluk kona-ba projetu ida-ne'e, no mós kolaborasaun, husu kolaborasaun husi instituisaun sira. So, because the Dili city has suffered from the flooding caused by the Cyclone Seroja in 2021, and since then, we provided some support to the Timor-Leste government in the disaster risk reduction. But for this project, we try to aim to reduce the flood disaster risk. And output is, there are two outputs. And the first one is to develop the flood control plans. And the second one is the river management and maintenance guideline. Projetu ida-ne'e, ne'e ita iha, hatene katak ita mós agora daudaun iha hela problema kona-ba inundasaun nian. No mós liuliu ba Cyclone Seroja iha 2021 nian. Ne'ebé agora daudaun projetu ida-ne'e ne'e halai liu ba ita iha outcome rua. Primeiru mak orsida sei iha dezenvolve planu kontrolu de cheias, no mós iha dezenvolve matadalan ba manutensaun mota nian. In the process of developing the flood control plan, we will identify the which areas are susceptible to the inundation, and according to the engineering process. Projetu ne'e orsida ita sei identifika mota sira ne'ebé maka risku liu ba inundasaun ne'e. Target river, Malua River and the Bidau River for the flood control plans, and the Comoro River for the river management and the maintenance guideline. Ita iha tarjetu, mota tarjetu tolu, mota Malua no mós mota Bidau. Ida-ne'e ba, orsida ba planu dezenvolve ba planu kontrolu de cheias nian, no mós ba mota Comoro, ba orsida ba matadalan, atu dezenvolve matadalan ba manutensaun mota nian. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.